حكمت عدلت ملت فنمت رسيخا. Maka geupeugah dalam kitab Bidayatul Hidayah oleh Imam Al-Ghazali, manusia nyoe neubagi ateueh lhée boh bagi bak hak Allah di dalam beribadah. Nyang peurtama geupeunan geutanyoe manusia nyang salim, nyang phon salim nan jih. Nyang keudua manusia rabi, artinya manusia nyang meurumpok laba bak Allah. Nyang keulhée manusia nyang khasir, yaitu manusia nyang rugoe. Meunurot neupeugah lé Imam Al-Ghazali, toh nyang geukheun manusia nyang salim. Manusia nyang salim, ureuëng nyang hana tinggai seumbahyang lima watée. Nyang hana tinggai seumbahyang lima watée. Maksiet pih hana. Teuma ibadah sunat hana geupeubuet. Berarti ureuëng nyang salim, lé gobnyan seumbahyang lima watée full. Ha? Seumbahyang sunat nyang hana sunat, barangkapeue sunat hana gobnyan. Tapi maksiet pih jauh. Nyan gobnyan adalah ureuëng nyang salim kheun Imam Ghazali. Nah. Ureuëng nyang keudua, yaitu geukheun ureuëng nyang mita laba di donya, peubloe laba nyan di akhirat. Nyan golongan nyang keudua. Toh cuntoh, ureuëng nyan seumbahyang lima watée na neupeubuet teungku. Maksiet neupeujaoh, hana neupeubuet. Tapi na geupeubuet ibadah sunat. Ibadah sunat na gobnyan. Tingkat nyang peurtama bunoe gobnyan wajéb mantong. Ibadah sunat hana, tapi maksiet hana. Nyang keudua geupeubuet ibadah wajéb. Lalu na neupeubuet ibadah sunat, kemudian neupeujauh ata nyang geularang lé Allah. Nyoe ureuëng nyang keudua, tanyoe untuk tacok. Ureuëng hak peunai kheun bak ibadah pada Allah Taala, na nyang keulhée, yaitu peunan ureuëng khasir, ureuëng nyang rugoe. Ata nyang neupeurintah lé Allah Taala, gobnyan hantom pernah geupeubuet, baik seumbahyang lima watée, beuet, dan laén-laén. Dan ibadah-ibadah sunat pih hana gobnyan. Nyang le gobnyan peue? Buet keujahatan, buet maksiet. Nyoe lhée droe golongan nyoe geupeugah lé Imam Ghazali, geupeubrat ateueh geutanyoe meunyoe han ék tacok golongan nyang phon, han ék tacok golongan nyang keudua, geuyue cok golongan nyang phon. Karena golongan keudua nyang tinggi meunyoe inoe. Nah, meunyoe golongan nyang phon wajéb mantong gobnyan. Hana geupeubuet ibadah sunat. Maksiet pih hana. Tapi bak golongan nyang keudua, gobnyan geupeubuet ibadah wajéb sekaligus geupeubuet ibadah sunat dan geupeujauh maksiet. Nyoe kheueh manusia nyang göt. Geupeugah teuh peurumpamaan geutanyoe. Geutanyoe ureuëng peubuet ibadah wajéb, nyan beutateupeue teungku modal. Modal geutanyoe lam donya geubi lé Allah, nyan modal. Tipeubuet seumbahyang lima watée nyan modal, asai laba, peunai kheun asai modal, asai pangkai. Nyan seumbahyang lima watée nyan, nyan modal geutanyoe. Pangkai geutanyoe udeb lam donya. Jadi meunyoe pangkai watée tameukat, geutanyoe kon peureulée keu laba. Na ureuëng meukat nyang hana peureulée keu laba? Hana. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe peureulée keu laba, berarti laba nyan singoh jeuet tapeuguna idéh di Yaumil Qiyamah, peubuetlah ibadah sunat. Deungon ibadah sunat nyan kheueh geupeunan geutanyoe tamita laba bak Allah Subhanahu Wa Taala. Seudangkan nyang wajéb cit ata geuyue. Cit ata geuyue cit. Geuyue dan geupeuwajéb lom sigoe teuk. Meunyoe ata sunat tapeubuet teumeung pahala, tatinggai hana desya. Tapi nyang inti jih ata sunat nyan geuyue cit. Ya, geupeurintah cit, karena ibadah sunat hana lahé ibadah sunat meunyoe kon lewat ijtihad daripada ulama-ulama. Jadi meunyoe meunan ku oleh ulama-ulama mazhab peuet lé gobnyan, ibadah sunat nyan kon meunan-meunan geuteumeung teungku lewat ijtihad. Brat usaha ibadat sunat. Jadi sehingga lé geutanyoe bék tapadai deungon ibadah wajéb mantong. Maka jih geupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe han ék tacok tingkat nyang keudua, coklah tingkat nyang peurtama, nyang peubuet ibadah wajéb tapi tatinggai maksiet hana tapeubuet, geutanyoe ibadah sunat hana. Meunyoe leumboi dua, leubeh göt lom. Ya. Karena geupeugah lé Imam Ghazali, geutanyoe udeb lam donya nyoe, peureuteh lagée geutanyoe ureuëng peunai kheun ureuëng meukat nyang ka geujok modal lé Allah Taala. Geujok modal lé Allah Taala geuyue mita laba untuk keu akhirat. Nyan seucarông-carông geutanyoe. Ya, modal geujok saban mandum, Teungku, limong-limong mandum geujok modal. Si jih, si A limong watée, si B limong watée. Man cara peubuet mangat meurumpok beuleu pahala kiban. Nyang geukheun laba. Singoh di Yaumil Qiyamah ata laba nyan nyang lagot bak Allah. Nyoe inoe hana lagot tan keudeh. Ya, pokok jih tanyoe tapeubuetlah ibadah-ibadah nyang neuyue lé Allah, nyang phon ilée seumbahyang wajéb, dan meunyoe ék Teungku ibadah-ibadah sunat, karena bak sunat nyan keuh laba geutanyoe singoh di Yaumil Qiyamah. Nyan keuh nyang peunteng that. Meunyoe na geutanyoe rôh dalam golongan nyan, mudah-mudahan geutanyoe seulamat.